Aku jualan roket roti ketek. Resep ini sudah turun-temurun warisan keluarga. Sudah mempunyai banyak langganan. Tolong! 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 Ada apa? Anakku sakit. Sakit apa? Ayo kita lihat. Lihatlah. Hah, tangannya gemetar, bibir pucat, pandangan kosong. Ini mah bukan sakit, dia salatri. Ayo, kita harus cepat-cepat ngasih makan ini bocah. Ayo makan semuanya. Wow, roti ketek sangat menyehatkan. Belilah roti ketek.